katoa. Um, please make welcome for the beautiful, the omnipotent Princess Lara. Don't forget, whānau, um, toilets are on this side. If you need to come back in, can we come back in through that side? Just to give a bit of um, manaakitanga to those who are on stage performing. Um, ko tae mai nei, te mārei kura wahine. Kia ora tātou. Koinei te mihi nui ki a koutou. Te iwi takatāpui, kua tae mai ki runga ki tēnei tō tātou kaupapa. Mihi kau ake tēnei ki te hau kāinga, ki a koutou Kahungunu, E te māreikura, ko koe tēnā, te tīta e hira. Mihi kau ake ki a koe. Me tō rōpū, te whānau whānui e manaaki nei i a mātou. Nō reira huri noa tō tātou whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia ora. Ladies and gentlemen, it truly is my privilege and my honour to be here tonight amongst you all. Ngā whetū o Takatāpui e mihi tēnei ki koutou. The song I have selected tonight so that it wasn't a surprise. I've actually prepared for this one. Aroha mai, mamae hoki ana taku korokoro, engari, te kaha ki roto i ahau kia whakamutuhia tēnei kaupapa. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. When you're weary, feeling small, when tears are in your eyes, I will comfort you. I'm on your side. Oh, when times get hard. And friends just can't be found like a bridge over troubled waters. I will lay me down like a bridge over troubled waters. I will lay me down. When you're down and out, when you're on the street, when evening comes so hard, I will comfort you. I'm on your side. Oh, when times you need a friend. And friends just can't love like a bridge. Tēnā koutou. Two. Yes, encore. One more? If she must, then she must. That was uh, sung last night. Not by me. Tātou. Ngā mihi kia koutou katoa. Tēnā koutou. Tēnā te mihi nui ki a koe, Princess Lara, Auntie Ra, ladies and gentlemen. Thank you so much once again.